Kan hmuhmi kan theih zungzalmi Hebrew cakuat te kha ka van rel ta lai. Hebrew cakuat a ngan pali a hme 12nak te kha kan theih zungzalmi kha ka rel lai van ka zul ta hmanh u. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kam hnih harvai namnak in a har deuh. Thlanglak in a cheu kho. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang thliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu kho. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hal dih. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa na thlarau in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika hin zeidah kan hmuh ti ahcun Pathian bia cu a nung a ti. Cucaah cun nang le kei kan biakmi Pathian title ka uar tukmi cu Living God a nungmi Pathian kan timi hi ka oh, kai uar tukmi si. Vawlei cungah Pathian timi hi a tampi um. Cu Pathian vialte lakah cun kannih kan Pathian cu a min title ah zeidah ai tel rih ti ahcun Pathian ti lawng si lo i a nungmi Pathian ti si. Thihnak zong a tei lomi Pathian. Mu. Cucu Pathian vialte lakah Jesuh Khrih Pathian mu. Nang le kei kan biak Pathian cu Jesuh Khrih in muisam ai lang i thihnak a tei lo ni thum a tho ṭhan Pathian tu cu a zummi kan si. Hallelujah. Cu a nungmi a ti. A ṭhawng a ti rih. Mu. A ṭhawnnak cu khoi in ai lang. Zeidang hlan ah a sernak bak in ai lang. Thil vialte a rak ser ah khan Pathian nih zeidah tin a ser? A bia kaa khat bak in thil an cang thluahmah ko. Mu. Cucu a ṭhawnnak a hram thok ai langhnak si. A harnak cu zeidah a si? Pathian bia nih hin zeitindah a harnak si ti ahcun minung a sual tukmi lo thinlung a hakmi thinlung kha cheu khawh ti. Hika hin khi bia pafang pahnih zeidah kan hmuh ti ahcun nunnak le thlarau. Cu nunnak le thlarau karlak thliahcang le thlik an i tonnak kha a cheu khawh ti. Kha nunnak kan timi hin Lai holh translation hin ke kan cawh tawnmi cu tiah cun kan Lai holh cun minung nih Pathian nih minung a kan ser ah khan zeitin si phun thum taksa thinlung thlarau kan ti. Taksa thinlung thlarau timi kha Mirang nih cun body soul spirit ti kha si. Hika hmun ah nunnak le thlarau ti ti khin Mirang ca rel law zeitin si soul and spirit ti kha si. Cucu Laimi Lai holh kan lehnak ahcun thinlung. Cu thinlung na sawh duhmi cu nunnak soul kan soul le kan spirit karlak kha a cheu kho. Minung hi phunthum kan um tikah tahchunhnak ah mu a leng bik a hmuh khawhmi cu body ka si. Cu a chunglei deuh ah zeidah si? Soul kan soul kan nunnak. Cu kan nunnak cu Pathian nih nunnak thaw a kan pek i minung cu an nung. Cu minung a nungmi cu leidip a sermi a si caah leidip a kir ṭhan lai timi minung hi kan nunnak hi vawlei kan nun caan tawite lawng hi kan nunnak cu si. Cu vawlei nunnak kan caan tawite nu kan nunnak ah hin zeidah kan ruah khawh ti ahcun kan thinlung nih khua ruah khawhnak a pek. Mu. Cun zeidah pek? Duhnak, zuamnak, ngaihchiatnak, lawmhnak timi, lo desire, willing, mu. Mind in zeidah si? Thinking, thought timi kha vialte Pathian nih hi nunnak thaw a kan pek chung te hi kha vialte kha thil ṭha ṭha lo no mei ngaihchiatnak lawmhnak kan timi kha vialte ruah khawhnak kan pekmi si. Kha thinlung le zeidah si tiah cun spirit a chunglei deuh ah khan minung Cucu phun thum chung a chunglei deuh ah spirit cu karlak cu a cheu kho. Ka cu kan spirit nih cun zeidah langhter ti ah cu hika hmun hin khi mit in hmuh khawh lomi lamai kan chunglei pi ah hin cu kan thlarau karlak nunnak kha a cheu. Cu kan thlarau te kha hika hmun ah zeidah langhter ti ahcun thliahcang le thlik an tonnak. Minung hi zoh law i zoh ciam hoi nawn namah pumpak cio hin kanmah chim lo tadawng sa man hi ai seihchiah bak mi si cu tadawng sa man khi mu ai zum bak mi si minung hi kan i zum cio dih ahohmanh nih so kan duh cio lo mu Pathian fa ka si Pathian minung ka si mu Pathian sermi kan si kan ti i zeitluk in kan santlaih lo bu in nehsawh kan duh lo mu nam neh kan duh lo minung thinlung timi hi i thlen timi hi a har taktak mi si mu tahchunhnak ah na thinlung i thleng ti ah hramhram lo in mu pastor te ti khawh kan si lo cu hramhram lo in mu tanbo he mu na thinlung nai thlen lo tambo kan tuk lai ti kha ngah lo cu thinlung i thlen timi hi a fawi timi si cu thlen khawh lomi thinlung kha vialte a hakmi thinlung a sualmi thinlung a thleng khotu cu Pathian bia lawnglawng a si. Hallelujah. Pathian bia lawnglawng hi a hakmi thinlung, a sualmi thinlung a thleng khotu a si. India ram hin Rama timi pa hi misual um mu gangster si i a sual ning ha mak ngaimi cu anih cu mirum pawl kha dami a tei hna i phaisa a hmuhmi kha an khua i sifak pawl kha a bawmh hna ti si cu. Sual cio zong cio zong a ṭha ngai tio. Gangster ṭuan nih mirum pawl demi a va ṭaih i sifak bawmh cu mi cung ṭhatnak tuah pakhat khi si ve. I India cozah an lungre thei tuk. Tlaih an duh an tlai kho bak lo. Pafim cu atu ta cun na Malaysia zong hin kha bantuk an um an um ko cu mu nan theih ko kha. Hi pawl mi sawsawh an si lo cu. Cacawngmi, thluak ngeimi mu a fimmi an si cu. Mile timi pawl hi mu bank hna a ṭeihmi pawl hi mi sawsawh an si lo. Degree a ngeimi mu thil lingan a tuahmi thil theimi an si. Hi pawl lo nih tuah khawh si lo cu dimi a ṭeih khawh si lo cu. Mu ani zong hi mifim a si tikah cozah nih tlaih an duh, an tlai kho bak lo. Palek pawl nih hin an khua hin phak an kal hnawh zong hin khe a pawngkam ah a dawtu a vengtu an um tikah security ṭha tuk ai ngeih hna i a lut lengmang ti si. India cozah nih dah an ti kha hi pa a tlai khotu cu rupi cu zat laksawng pek seh an ti. An tlai kho bak lo. Voikhat cu zeidah si tiah hi pa nih hin damia a ṭeihmi khi cauk pawl kha kuak a zual i kuak a zual kuak a zuk lio caan hin a zukmi kuak ah khan cafang ṭialmi kha a rel Jesuh kong kha a rel ti si cu mu Bible ca kha dami a rak ṭaih hna cu cu ahcun Jesuh kong kuak a zuk pah bak in ahohmanh nih thawngṭha chim bak loin kuak a zukmi in cafang te a relmi Jesuh kong a relnak bak in a nun ai thleng. Hallelujah. A nun thlennak. Minung hi kan hrin ṭhan ning hi ai khat cio lo cu. Cheukhat cu mu camping voi hnih voi thum tiang kai hnu lawng dah the ai thlengmi kan um cu. Lo ma? Cheukhat cu crusade program ruangah lo mei ai thlengmi kan um. Mu minung kan i thlennak hi Pathian bia ka khat ti khi si. Mu tampi va theih theng le caan va pek theng he ti mitthli he thla va cam theng theng khi caan va pek theng theng khi a rak theng lo cu. Thlennak timi chikhat te khi rak si. I cucu ai thlen tikah zeidah a si tiah cun aw misual ka si ti kha ai hmuh i cu bak ah amah te bak in palek sakhan a va kal le misual ka si rak ka tlai u ti hna. Palek pawl an khuaruahhar tuk. Zia hi pa hi tlaih kan timh peng amah tein rat ti si ko. Misual si caah thonginn chung an khum. Thonginn chung i hin thonginn thonginn i thongtla pawl hi khamhnak thawngṭha a chimh hna ti si. Khamhnak thawngṭha a chimh hna i amah nih Jesuh kong a chimnak thawngin thongtla pawl minung tampi thlennak chuak ti si. Mu. Cucu India ram hin Khrihfa pawl an news ah a lar taktakmi pakhat mu news a si. I cu nih cun a nunnak hin thlennak a phak tikah a thlennak a hmuhmi a comi Jesuh hi mu a hawile pawl sinah phuang kho loin lo mei um kho loin a tuahtu cu chunglei thlennak a si. Chunglei ai thlennak nih midang ca siaherhnak zawnruahnak a ngei ti kha kan hmuhmi a si. Pathian bia nih a nun hi a cawm cang. U le nau tu chun caan zongah thazaang pek an duhmi hna cu Pathian bia na nunnak hin thlennak taktak um ko si ahcun na nun ah hin na hawi kom lo mei Jesuh zong nih nangmah naa dawt bantuk in na innpa na dawt lai. Nawlbia ngan a kan pek cu. Mah le mah i dawt timi cu na khamnak na comi Jesuh na comi na ngeihmi kha midang sharing va tuah ve. Zawnruahnak ngeih, sernak ngeih hi mu kan nunnak cucu man ngeimi a si. Cu Pathian bia cu tuchun caan ah naan cawmtu Pathian bia hi lam hmuhsaktu lamai lam ding lam hmaan aan hruaitu Pathian bia hi siseh ti hi van sawm kan duhmi hna si. Israel mi hna a donghnak te ah mu ka van chim ta ko lai. Israel mi hna kha zeidah a si? Pathian nih hi tluk in a vel a hrawm hna i a cawisan a sal in a chuah hna khan mu an phun an zai. Donghnak ah cun Pathian nih khan nan le lek a ti hna i nan lor tuk cang a ti hna i zeidah a thlah hna? Rul a thlah piak hna. Lumei darul bak a thlah hnu hna darul bak nih Israel mi pawl kha lamh thluahmah hna thah thluahmah ko hna cu. Israel pawl e hi ti kan si kho ti lo an ti i an Pathian sinah Moses sinah an nawlmi cu Moses zaangfahnak tein Pathian na Pathian sin thla kan campiak hi ti lo kan thi dih lai in ti i Moses nih a Pathian sin thla a cam i Pathian zeidah a le darul kha ser law cu darul a zohtu paoh nih nunnak an hmuh lai ti si ko. Darul cu a van ser ciammam i Israel mi hna nih cu darul pi cu an van zoh. Israel mi hna mu thihnak in an luat ti kha kan hmuhmi si. Zawtnak in damnak an hmu ti kha kan hmuhmi si. Nain Israel mi hna an palhmi pakhat cu a si ti cun kha darul pi Moses a sermi foinak kan fian khawhnak ah cun sui na ka timi khi mu khi bantuk pungsan khi Moses nih a rak ser ti kha kan hmuh. Tuluk pawl zong nih khi atu ah an pathian ah khin sui na ka bantuk milem rul nganpi khi an ser bantuk dar in sermi rul ti kha si. Cucu Israel mi hna nih cu darulpi hi kan damnak a si, kan nunnak a si ti kha an bia cang. An philh taktakmi cu si. Darul phen ah Pathian bia hi kan damnak a si, kan nunnak a si ti kha an philh. A poi taktak mi si. Ulana tu chun caan hin Pathian thluachuah ramdang kal chawlava fimnak ngeih lawng i nai lawmh sual ahcun tu chun caan kan tlaunak hramthawknak si. Hi dirhmun ka phaktertu, ram ṭha ka phaktertu, thluachuah ka reltertu Bawipa nangmah na si ti hi philh hna hlah usih. Mu Bawipa hi kan philh sual i a thluachuah lawng hna kan i lawmh sual, a thluachuah hna lawng ah ninghal le mu khuazei maw ti kan um sual si ahcun a thluachuah hi kan ca a pit khomi si. Lam a pit khomi si. Kan nunnak a thah khomi si. Mu kan poi rihmi pakhat cu hrin ṭhan ngai i ai uah ngaimi hi kan um cu. Hawinak thla ka cam deuh lumai, hawinak in biakinn ka phan deuh. Makha tuza a rami hna zong nih khan mu tuza a ra khalomi hna pawl kha nehsawh hna hlah u. Lumai kei cu zaanghlei cu in Lai mino kai pum kai pum pe ti i i uah ngai hna kan um sual ah ta poi tuk la. Kannih cu Pathian dawtmi fa, Thlarau minung, thlarau a khatmi nun in ka hlang cuahmi kan si cu bantuk in Pathian minung na si deuhdeuh nai tang dor deuh ding si. A thluachuah relzia hi na thiam deuhdeuh awk a si. Cucu nai tang dor deuh Bawipa nih an cawisan chinchin ko lai. Hallelujah. Cucaah cun kan nun hi man ngei tein a bia nih kan nun a thlenmi nun kan i thawknak in Bawipa caah hawidang ca hin man ngeimi si ve ko hna usih ti kha tuzan caan ah nan sinah thazaang pek ta kan duhmi hna ka si. Bawipa nih kan dihlak cung thluachuahnak kan pek piak ko seh.